Seguimos aprendiendo. Vamos a ir conociendo más cosas en guaraní. Aquí aprenderemos la palabra g̃uarã, g̃uarã, que significa para. Y la palabra rehe, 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 que significa por. Que vamos a ir aprendiendo, donde estaremos haciendo oraciones más adelante. G̃uarã es para. Si digo chéve g̃uarã, para mí. Ñandéve g̃uarã, para nosotros. Oréve g̃uarã, para nosotros. Ndéve g̃uarã, para ti. Peẽme g̃uarã, para ustedes. Chupe g̃uarã, para él. Chupekuéra g̃uarã, para ellos. Entonces vemos aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chéve g̃uarã, ndéve g̃uarã, oréve g̃uarã, ndéve g̃uarã, peẽme g̃uarã, chupekuéra g̃uarã, chupekuéra g̃uarã. Ahora rehe, que es por. Che rehe, por mí. Ñande rehe, por nosotros. Ore rehe, por nosotros. Nde rehe, por ti. Pende rehe, por ustedes. Hese, por él. Hesekuéra, por ellos. Nde rehe, he'i alguno, dicen alguno, por vos hice esto. Nde rehe ajapo péa kuri. Por ti hice esto. Nde rehe ajapo kuri péa. Tal cosa. Nde rehe, por ti. Espero que les ayude a comprender un poco más del idioma guaraní. Saludos y muchas gracias por seguirme. Aguyje. Y mucha suerte con la pronunciación.